Semangat pagi. Pagi, pagi, pagi. Belum, anjing. Sebelumnya, untuk yang belum kenal, kenali aku Pino Bastian. Teknisi YON Talang. Ini ada team leader aku, Kak Rupa. Mana Kak Rupa? Mengkilat dikit, Pak. Kami dengan Kak Rupa tu galak bingung, galak ngetek-ngetek terus, Pak. Ngadu. Dio tu cak dak katek ini bae, Pak. Katek rambut. Kena kamu. Jadi, kena kamu. Jadi sebelum aku begawe di Telkom Akses ini, Pak, aku sempet nyago PS di rumah. Itu budak kecik tu, ado budak kecik yang mainin budak kecik galo. Itu kalu main mobil tu, mobilnyo ke kanan, belok kanan pulo stiknyo. Belok kiri, belok kiri pulo. Kapan mobilnyo mogok, didoronginyo.